tiso na tamang punas day talagdingit mo amok nga panpanunuten inak iya adayo di ka kumaagladingit ikarim inak ururayen awenti palabsen anus patid kerem nakem no iti rumabi ipilpilitek ti agkidem kaya't nga iturog ti saem napnuan liday nga sagsagabaen akabulong lulwang nga umarimayen no dila kumarigat tibiyag iti gapuna jak kayat nga umadayuken ka jak kayat nga agsangit ka ngem daw dawatek maawatan na nga bilangin bulan tawen apalabsen adu apanubuknem iturak idaamin ta kayat ko ti agbalaygi para ken kadaytoy sakripisyo no dila kumarigat tibiyag iti gapuna jak kayat maisinaken ka jak kayat amay kawaka agan anus ka ay ayaten ka dila kumarigat tibiyag iti gapuna jak kayat nga umadayuken ka jak kayat nga agsangit ka ngem daw dawatek maawatan na no dila tibiyag iti gapuna jak kayat nga umadayuken ka jak kayat nga agsangit ka ngem daw dawatek maawatan na ngem daw dawatek maawatan